voltios. Vamos a, bueno, amigos, para que me puedan escuchar. Bueno, ahora ya, nomás toca ya la tarjeta montar en el aire acondicionado para que vuelva a trabajar nuevamente al 100%. Espero que les haya gustado este video, amigos, cómo hice el diagnóstico y la reparación paso a paso. Ya saben, no duden de seguirme. Si tienen alguna duda, déjenmelo saber en los comentarios, como siempre lo he dicho, y conmigo hasta la próxima.